batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mozolum bái bondú ól, Allah bekkúnoré bála rakók. Busidongor hárir hás gorí, onorá Busidongor hárir manúic ólolla dua goríba, nona hárir hána faní loi becá becí hostor. Ditiyo lombor mazé Firhálir uggúa dhaktor, íbar bái uggúa náki dhaktor Umar náki eçé Cóbulla háçai asé hoór. Naikkandong tákite bóle Naikkandongottú dóin sára ikká tikká dabai ocúd goré. Tumin 95 terrorist asé, Yuhudir gulam, Yuhudir Israel ókkolor loiyóre share gorí ziín musolmanoré marera. E Tumin náki Mondhut aiyóre mitin goijjé, eçé Moloi Mosud, Aliyongor hon Moloi sáb uggúa hoilé. Yar fore Naikkandongor zibá dhaktor hoór, dhaktor Abul Mahasan náki hoilé, Abul Mahasan hoi fella íbar nam. Abul Monzur na Abul Mahasan hon íba bóle Firhálir, íbaré yó commander banai diyé. Toi manúic ólore daháiballa bóliyóre tará náki sual goijjé re, kessú kessú manúic eri diballa list aiccé hoór. Busidongor uore saide ancto zonor list aiccé, ancto zon eri diba hoór dire sattata. Ditiyo lombor mazé Busidongor uoror hálot onorá hoi faron, Tambazaror uore saide kibábe fight solodde, larái solodde, onorá olfo thaimor bútore dekít faron. Busidongor lamattún Mokbilor indi 24 tarík, aijja de 25 tarík, 24 taríkor mazé Arkan Army zun terrorist asé, báca Mok, Nefalottú Fefalottú aiyóre, bibinno decottún zaiyóre, dec yíanoré dohól goríbolla hoijja tuillé, e zalem un uore mikká zar hoór. Kiyólla zar hoilé, onorá fúinno, onor attiyo sozon oboicco tákit fare, aziyar hóbor uddá, aijja 25 taríkor hóbor uddá. Busidongor uore saide, Tambazaror uore zotesto foriman larái ókkol soler. Arkanor mujahéd ókkolor loi larái soler. Toi éçe zeto zalem ókkol jahannamot zar, indi Mok ókkol bec uçér uore mikká. Toi beggúne dua goríban. Ar manúic obáfor harone becá becí hosto far, manúic ókkole bói gorér, dhorar. Te aziya yó 7ta baze, 25 taríkor 7ta baze, jet biman ziín hoó, iín uore mikká zar hoóra, goto háli giyé, aziya giyé hoóra. Te hísafe buzá zadde terrorist Mok unore zalem hókumote zode Borma Miyonlaingor kutta zuún asé, uno yó marer. Hókkor jomat zuún asé, manúic ólor duk goré buzí, aiyeci kúcire nosai, AC rumoré sári diyóre Arkanor zobinor mazé difá cíkaiyé, ó murubbi zodi sijjinot óileyo tar onusári, ekkán hotá hoiyé de, ekzon zodi táke de óileyo añára ki gorí zaiyum, zalem ólor mukabela goijjum. E cíkka diyé de cágirit óle ehón foijjonto fissá nozai, Arkanor zobinor mazé mukabela gorér. E mukabela gorédde zalem ókkol un to zagói foribó. Ódode yó zalem militeri yó marer unore, hókkor jomat zuún asé ehón bottomane un yó marer. ARSAr mujahéd ókkol yó marer. Onorá fúnon, Bangladecor mazé kibáfe aizar goi de onorá fúnon. Zaga yían te eri diya, bout dure dure ei Bangladecor hókumot ókkol asé, indi fákottú aái zai zargói de, ér bútore bout manúic dóra foredde, zalem ól, bout Mok ókkol dóra foredde, onorá dekón, dekíba yó. Olfo hoyek dinor bútore aró dekíban, incáallah. Te hísafe buzá zadde, añáráttu ehón, añárár murubbi ókkole sob somoi doroza kúla hoiyé. Te añára mastor, moloi, injiniyar, amam báiyain, dhaktor ól miliyóre, zedún guruf ókkol báiyain ókkol asón, zettú thoilla guruf, furan guruf, nuwa guruf, moiddóm guruf, gurufor honó obáb nái. Onorá zodi Arkanor zobinor mazé záfe foijjé dóile olfo thaimor mazé incáallah añárár bout attiyo sozon, sasa zeçá ókkol Bangladecót hobor ói giyói. Óite fare añárár hobor ó deri, zodi añára na ettefak táki dóile añárár hobor ó eçé óibo. Te añárár hobor gúa nizor baf dadar dinna decót Arkan yían, Ruáingar Arkan de étalla e decót hobor óibolla meherbani gorí zedún guruf ókkol asón, beggúne mili ziliyóre zodi macánik koctho goillé de incáallah Mok dáibo goi. Ediyar maincé en hoór. Ar Mossud Ali tará zibá dhaktor hoór, ítararé to dhoóñr dhoóñr komandar ókkol banaiyé buli hoór. Ar duniyairé daháibolla ítara Busidongor ziyólottú manúic kessú eri der hoór. Yar fore zaiyóre ítara sual goijjé, añárar mosjid madarasa hoiyóre bóle sual goijjé, ei Busidong giya Mondur gán, Mondur morkos kúli diyé dé onora bídiyo faiyon. Iín ekkán cú. Kiyá taráre mara zeto dhañr óiye, tará kessú eçe zuún asé únore, telir bolotonnán, tel góror bolotonnán mala diyóre fakkárar dúa. Mala diyóre fakkárar. Indi híin dhahár, indi marar hom nái. Indi soóil fa tomuk cómuk ikká loigiyé goi, yar fore has karbar goittó noder, ek farattú ek farat zaito noder, endilla ókkol gorér. Yar fore zaiyóre zibá Monofarar sekkem asé, sekkemot uggúa dhoóñr kutta accíl bóli hoór, farattú manúic loi zali zai, ham gorát dito, omuk cómuk goittó, eçe uggúa náki dhoóñr kutta accíl, ibá bulé náki hoiló, íbar uggúa ki nam hoiló ítara Moga bacát. Manúic ókkolóre loi zali zaiyóre 3 din 4 din bañdí tañdí laiggíle kuñuri tíye náki maincóre daháibolla thík asé, añára ítarare bodoli félair hoiyóre íba yó to bodoli félai yián hottí ín uggúa dahár dua. Ó telir bolotonnán, sogót mazé mala di, sára din odot mazé gúrat di. Kintu bolote mone goródde aññí boóut dure foóñssi goi, sañdor decót foóñssi, kintu foóñssi dé noó. Añáráre sogót mazé dúla balo mariyóre odot mazé gúrat di, e koum iínoré. Yián añáráttu buzí loiyóre Arkanor zobinor mazé zafai fora foribó. Arkanor zobinot ze báiyain asé ítarallá dua gorá foribó. Yar fore 12 lak thiañ dóre diyóre, hondilla planning cúru goijjé soón. 12 lak thiañ dóre diyóre Mondur thon baiyóre uzu uzu Bangladec far goráider manúic hon. E hísafe thiañgúno hái féler, decó háli gorí féler, manúico háli gorí féler. Kintu abar ítarare mosjid madarasa kúli dir. Kintu ziyóttu eri dere hoór. Iín hoikká buzíle ibá onora buzíba bóli acá gorír. 12 lak thiañ ekzon, 12 lak thiañ Mondu bái aní garí loi Bangladec far goráider hoóddiya. Te tollá iín añárar koum ókkolóttu buzí fara foribó, decó háli gorí féler mani eçe kessú báiyain táiyain zodi táke dé óile cúzuk cubidá ór, yiánolla tará dec háli gorí féler uá. Ar taráttu de asé dalal ól asé, kempot asé, Bangladecót asé, bibínno zagat mazé dalal ól asé. Ar to India baiyóre, Indi cóp furoní dine hondi gúraiyóre, ítara Indiattú malamal ókkol indi gúraiyóre aner bóli, kintu Bangladecóttu ekku saf óiyorer. Yiáno hóbor faa giyé. Te tollá báiyain ókkol, añárar báiyaindólla dua goríba, Busidong Tom Bazaror uoror saide. Onora hoói faron hon hon zagar mazé, hú elakar mazé, halar elakar mazé doromore fait soler. Kutta ókkol eçe zaddún honó ferek nuaiyóre moreró daro. Añára becá beci dua gorim, dua hóde yián beci boro ziníc. Ar añára báiyain únoré hélaf goijjúm ze zeddúr fari, maincé ze zendilla hoibó hoók goi. Ektelaf hodin Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor thaimot foijjonto ektelaf accíl dé to Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottu mair há foijjíl. Bout báiyainde bout dhoilla bodhoilla goríyore bibínno decóttun bout dhoilla hotá hoór. Donóc hoó diba, ei mujahed hoó diba, cóhid óibo, hodi óibo, yián asé. Gazi óibo, yián beggúne buzílo. Te koidi óiye dé eri, añára koidi óiye bóli na ummot keéngorí óiyum, íba koidi óiye dé eri, íballa añára dua goríyum. Íbara ayaci kúcire sári diyóre Arkanor zobinor mazé jihad cíkaiyé dé íbare añára keéngorí bóliyum. Ar íbar onucári ókkolóre keéngorí añára galali goijjúm. Íbar cágirid ókkolóre dé keéngorí, íbar cágirid ókkolé ehón hát hás gorér. Te añára íbar cágirid ókkolóre yó añára somman goríyum, sodda goríyum, cóhid ókkolóre añára sodda goríyum, cóhidor foribar ókkolóre añára sodda goríyum, somman goijjúm. Hás zodi bon óito, yián añára ki gorítam? Yiánor uore hás te bon nái, hoto cúndor hás soler. Aziya dhoilla bodhoilla goríre tarár bútore asé dé unor murubbi ólor bodnam gorír dé. Allah añáráre ítarar bodnam no gorí, laán tán no goríyore, inottú basi tákibolla Allah monzur gorouk. Hádis córifor mazé yiáno asé dé, ze honókiyaré zodi gail dedde óite gile, íba zodi gailor ufuzottu no ódde óile gail yián wafes bek aiyé, zendilla bol marile dhebalot bek aiyé, honó maincé zodi hosúr yián no gorí, hosúr bon banaiyé dé óite gile, yián nizor maa bafor uore, nizor uore gozob yián aiyé. Etolla añáráttu yián buzí sabor, añára zani né, dekkí né, keén goijjí né. Ehóno to munafek asé. Táibo hín accíl asé tákibo Afganor zobinot, Filistinor zobinot, Kacmiror zobinot, Siriyar zobinot zodi munafek tákedde óite gile, Allar Rosul thaimot, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor thaimot zodi munafek tákedde óile, ehónka munafek no táke, ehón to aró beci tákibo, ehón dojjalor alamot. Ehón alem name, mastor name, dhaktor name, bondho ól. Boi nai, ek báiye kilip ekkán lamaiyé dé na, no, karor din, Rohingyar thiañ hoçé ekka hoósa na, sópponot tuli dé, keén cúndor gorí dé, asóle jinis to. Háli áte za goríbo de, hoborot cúi tái faribí de ham noóibo. Kintu kiyamotor moidanor din hukukul ebadot iín, iínor bodolot mazé fottí zonor amoloré di féla foribó saiyón, incállah. Allar wada asé. Allah beggúnoré monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hotár mazé búl óile maf gorí diban.